Horas ma di hita saluhutna angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, tapasada roha dohot pingkiranta, martangiang hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna di bagasan Jesus Kristus Tuhan i. Amen. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Tuhan na tolhas tu hita di apala partingkian on dienet ma i sian Barita na Uli na sinurat di si Johannes, bindu 6, mamungka ma i sian ayat 51, mansohot ma i sahat tu ayat 58, asa rap tajaha, on do hata ni Tuhan. Ahu do roti na mangolu, na tuat sian banua ginjang i. Manang ise na manganhon roti on, i do mangolu saleleng-lelengna. Ia roti silehononki bahen hangoluan ni portibi on, i ma dagingku. Dung i marsual ma angka Jahudi sama nasida, ninna ma: Beha ma bahenon ni halak on mangalehon dagingna i panganonta? Jadi didok Jesus ma tu nasida: Na tutu situtu do hatangkon na tu hamu. Tung na so dapot hamu hangoluan i, molo so dipangan hamu daging ni Anak ni jolma i, jala so diinum hamu mudarna i. Dapotan hangoluan saleleng-lelengna do ganup na manganhon dagingku, jala manginum mudarhu, jala paheheonku do ibana di ari parpudi. Ai sipanganon na tutu do dagingku, jala siinumon na tutu do mudarhu. Manang ise na manganhon dagingku, jala manginum mudarhu, i do na mian di bagasan ahu, jala ahu di bagasan ibana. Songon pansuru ni Ama i sipangolu i di ahu, gabe mangolu ahu marhite-hite Ama i, songon i ma mangolu marhite-hite ahu na manganhon ahu. On do roti na tuat sian banua ginjang. Alai ndang tung songon na di angka ompu i, ai mangan do nasida, tong do mate. Mangolu saleleng-lelengna do na manganhon roti on. I do yang sahatna. Di hita saluhutna angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Tontu di bagasan parngoluon siganup ari, ndang adong hita na boi mangolu molo so mangan. Jala sipanganon gabe hal pokok na tung mansai ringkot situtu di sude parngoluon ni angka jolma. Asa boi jolma bahkan hot haporseaonna, ingkon tong do mangan ibana. Asa boi jolma mangulahon angka ulaonna, ingkon tong do ibana mangan. Di hita angka damang dohot dainang, di bagasan turpuk jamita na sahat tu hita di apala partingkian on, dung dilehon Tuhan Jesus na torop i mangan di daerah Galilea Kaisarea, marhite-hite lima roti dohot dua dengke, gabe sai dilului na torop i do Jesus dohot angka siseanna. On ma dos do songon na nidok halak Batak, ida-ida do jolma na butong, jora-jora do jolma na male. Dilului halak na torop i Jesus, pola sahat nasida tu Kapernaum, di siala naung dibereng nasida tangkas pambahenan huaso ni Debata na boi mambahen roti na holang lima gabe sabam nasida mangan, ndang haturaparon. Alai justru amang inang, gabe lipe do pangantusion, lipe do haporseaon di nasida taringot tu Jesus. Dung pajumpang na torop i dohot Jesus, Disi do halak Parisi, disi do angka siboto surat. Gabe dipatupa Tuhan Jesus ma sada pangajarion na tung mansai ringkot situtu. Pangajarion na maralo tu pingkiran, na maralo tu roha, na maralo tu angka parbinotoan. Boasa hami dok pangajarion i maralo tu roha, tu pingkiran dohot tu parbinotoan? Disiala di bagasan pangajarion i tangkas didok Tuhanta Jesus di turpuk jamita on, didok Ibana, Ibana do roti hangoluan na tuat sian banua ginjang, jala manang ise na manganhon roti i, i do na mangolu saleleng ni lelengna. Molo tajaha muse nang di bagasan ayat 52, pandohan ni Tuhan Jesus i gabe mambahen tubu parsoalan di tonga-tonga ni halak Parisi, di tonga-tonga ni halak Jahudi. Dipingkiri nasida, ndang mungkin jolma boi panganon. Ndang adong dalanna i. Ndang mungkin Jesus na sian Nasaret, halak Jahudi, anak ni si Josep i, dagingna i boi panganon. Pamingkirion on pamingkirion na rasional, na masuk akal. Alai di bagasan pangajarion i, justru Jesus sasintongna naeng mangkritik do muse nang angka siboto surat dohot halak Parisi. Kritikanna, sai dietong halak Parisi angka siboto surat do gabe partohap nasida di harajaon ni Debata, ala mangulahon angka patik. Gabe partohap nasida di harajaon ni Debata, molo tung pe ndang porsea tu Tuhan Jesus. Alai Jesus justru naeng mandok tu nasida, naeng mangajari tu nasida. Na diigil Jesus, sude nang na manangihon Ibana, sude na mandohoti Ibana, sude na mangoloi Ibana, ingkon partohap ma nian di harajaon i. Di harajaon na so ra suda na pinatupa ni Tuhan Jesus. Jala dipatuduhon Tuhan Jesus do cara asa gabe partohap nasida. Carana i ma manjalo, manjangkon, manganhon roti na pinatupa ni Tuhan Jesus manang mangkaporseai Jesus di bagasan angka parngoluon siganup ari. Alana roti gabe hal utama di bagasan pardagingon. Alai didokkon Jesus ma muse nang, Jesus ingkon gabe hal utama na rumingkot di bagasan partondion. Alani i ingkon jaloon do Jesus, panganon Jesus, asa gabe partohap hita, asa gabe partohap sude angka jolma di hangoluan na so ra suda. Diigil Jesus do sude nang jolma i na tinompana i gabe panean di harajaon ni Debata. Alai godang do na gabe manimpil. Di hita angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, marhite-hite jamita on naeng dipasahat, naeng diajari, naeng dipabotohon tu hita ganup marsada-sada. Tangkas do didok Tuhanta Jesus, Ibana do roti hangoluan, na mamelehon dirina di hau pinorsilang, na mandurushon mudarna, manesa saluhutna angka dosanta. Dihophop Ibana do hita di bagasan holong ni roha na manongtong. Dipelehon do dirina. Roti hangoluan i do na ro manopot hita. Ndang hita na ro mangalului roti hangoluan i. Marhite-hite pamelehon ni Jesus di dirina di hau pinorsilang, na mate Ibana tarpajal, mulak mangolu. Na naeng dohononna disi, nunga gabe panean ganup jolma na mangkaporseai Ibana di roti hangoluan i. Manang ise na manganhon dagingku, i do didok di bagasan turpuk on, jala manginum mudarhu, i do na mangolu saleleng-lelengna. Ai sipanganon na tutu do dagingku, jala siinumon na tutu do mudarhu. Jesus mau mengatakan, nunga hupelehon diringku humophop hamu. Nunga hulehon diringku tu hamu. Nunga hudurushon bodarhu tu hamuna. Jalo hamuna ma. Asa gabe paneang hamu di roti hangoluan i di ngolu na salelenglelengna i. Jesus do roti hangoluan na manongtong mandongani hita. Di hita angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Marhitehite ojahan na sahat tu hita di apala partingkian on. Didok do membuang kebodohan dan mengikuti jalan pengertian. Molo di bahasa Batak mambolongkon haotoon jala mangoloi bisuk ni Debata. Na parjolo sahali na naeng dohonon ni jamita on, ingkon bolongkononta ma angka haotoon, angka hagiot ni angka pardagingon. Hagiot ni angka pardagingon gabe pangambati do di hita, gabe haotoon do di hita. Halak Jahudi dohot halak Farisi siboto surat. Sai tongtong do nasida manjaha angka patik ni si Musa. Tongtong do nasida martangiang. Alai sai angka hagiot ni angka pardagingon do dipangke nasida. Ndang olo nasida mangkaporsea Jesus na sipalua. Gabe maoto do nasida. Alani i amang inang, anggo hita ganup marsadasada, tabolongkon ma angka haotoon i, angka hagiot ni angka pardagingon, mangalului angka sipanganon parsatongkinan, mangalului angka hamoraon, mangalului angka hasangapon, mangalului angka hagabeon, mangalului angka hagiot-hagiot ni angka pardagingon. Alai ditogihon do hita ganup marsadasada asa mangalului manang mangkangoluhon Jesus roti ni hangoluan i di bagasan ngolunta ganup marsadasada. Sebelum kita membuka diri, mamungka pamingkirionta manjalo Jesus, ndang paneang hita di harajaon ni Debata. Haotoon ni portibi on do saluhutna i. Dos do pangajarion ni Tuhan Jesus on songon na di bindu patoluhon paopathon. Di tingki na diajari Tuhan Jesus si Nikodemus, taringot ingkon ditubuhon do muse nang saluhutna jolma. Ditubuhon na imbaru asa gabe paneang ni harajaon ni Debata. Ingkon gabe dipangan saluhutna jolma do. Manang ingkon gabe jaloonta do haluaon na pinatupa ni Tuhanta Jesus Kristus marhitehite haporseaon. I do roti hangoluan asa manongtong hita di harajaon ni Debata. Na paduahon damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Di ojahan on didok do mangoloi bisuk ni Debata. Aha do bisuk ni Debata na pinatuduhon di bagasan turpuk jamitanta on? Bisuk ni Debata i ma na dipelehon Tuhanta Jesus Kristus dirina. Molo si Paulus mandokkon, salib itu menjadi sebuah kebodohan bagi dunia ini, silang i gabe haotoon do i ma di portibi on. Alai justru i do bisuk ni Debata. Marhitehite na dipelehon di Jesus dirina, i do bisuk ni Debata. Alani i amang inang, pangajarion on naeng tongtong mangajari hita ganup marsadasada asa tapangke bisuk ni Debata, tajalo haluaon i, tabaen i ma Tuhan Jesus i gabe manongtong di bagasan parngoluonta. Molo nunga Jesus na mangarajai roha dohot pingkiranta, i ma bisuk ni Debata. Molo nunga Jesus mangarajai roha dohot pingkiranta, ndang adong be di hita angka hagiot ni angka pardagingon. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Adong ma sada carita. Adong ma sada ama na sai tongtong ibana mangalului hangoluan manang hasonangan. Di sada tingki, laho do ibana tu piga-piga tempat paribadahan. Laho ibana tu mesjid, laho ibana tu agama Hindu, agama Buddha do angka na asing. Alai didok ibana ma, sude nang ingkon jolma na burju do hape asa mandapot haluaon. Hape di haposoon ni amanta on, tung marsajungkat hian ibana. Alai sada tingki laho ma ibana tu gareja. Ditangihon ibana ma jamita ni parjamita. Didok pandita i ma, Jesus Debata, Anak ni Debata i, pola mate di hau pinorsilang. Humongkop jolma pardosa, sudena angka na jahat. Gabe ditobus dosana. Dung sae ma jamita i, ro ma amanta on. Amang pandita, penasaran do au, ninna ibana. Boasa boi Tuhanmuna na dijamitahon ni amang i nangkaningan mangkaholongi jolma pardosa? Hape di piga-piga tempat hubege, jala i do na masa di tonga-tonga ni portibi on, angka na burju do na diholongi. Jala boasa pola olo mate ibana ala ni angka pardosa? Ahu pardosa situtu do, amang pandita, ninna amanta on ma. Alani i, boasa diholongi Debata ahu? Ro ma amang pandita, didok ma, sasintongna amang, na diigil ni Debata sian bagasan parngoluonta hamu bahen ni roha. Molo diboto amang pardosa amang, ingkon porsea do amang nunga disesa Debata di bagasan Jesus Kristus dosam. Alani i, unang mangula dosa be ho amang, ninna. Dilehon pandita on ma sada Bibel parsiajari amanta on. On ma jaha amang hangoluan angka hata ni Tuhan on, ninna. Sian i terjadi ma perubahan-perubahan na luar biasa di diri ni amanta on. Di hita angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Sian carita i tangkas ma botoonta. Ia Jesus pe tutu gabe roti hangoluan di tonga-tonga ni portibi on mamelehon dirina. Tu hita angka pardosa do, manesa dosanta. Alani i amang inang, ingkon jaloonta ma Jesus i di bagasan parngoluonta. Ini perlu kami tegaskan untuk kita semuanya. Sude nang jolma na mangoloi Debata na manjalo Kristus, gabe mandapot hangoluan, gabe partoak di harajaon ni Debata, gabe marsonang-sonang di surgo, hasonangan rap dohot Tuhan Jesus Kristus di ari paradeso. Alai sude nang jolma tanpa terkecuali na so mangoloi Tuhan i ingkon uhumon ni Debata. Pillit hamuna amang inang, oloanmuna do Jesus i manang daong. Alai anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon jaloonku do roti hangoluan i, ingkon Ibana do oloannami di bagasan parngoluonnami siganup ari. Amen. Martangiang hita. Mauliate ma hupasahat rohanami tu Ho ale Debatanami. Di denggan ni basam, di asi ni roham na tongtong dilehonmu tu bagasan ngolunami. Taruli tutu hami Tuhan marhite-hite hatam. Ho do roti hangoluan naung mamelehon dirimu humongkop hami, mauliate Tuhan. Ajari hami manjalo i, manjangkon Ho di bagasan ngolunami siganup ari. Asa sonang rohanami. Mauliate ma di Ho Tuhan. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita angka damang dohot dainang, Tuhan tongtong mangaramoti hita.